telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Salam jumpa, saya Putri dari Tangerang Selatan. Baru-baru ini karena pengaruh cuaca, saya mengalami gangguan batuk dan sesak napas. Sejak kecil saya memang cenderung sesak napas. Kalau terlalu lama batuk, khususnya terlalu lama batuk. Alergi cuaca dan lingkungan sering memicu sesak napas di malam hari. Ada teman bapak saya yang menganjurkan untuk meminum propolis SM atau propolis Brazil untuk sesak napas. Sejak saya minum selama 2 kali sehari, telah terjadi perubahan hanya dalam 1 hari. Sesak dan batuk saya hilang. Saat ini saya sudah meminumnya selama 3 hari dan merasa nyaman. Badan terasa enteng, semua keluhan hilang, batuk dan sesak juga hilang. Terima kasih propolis.